Diyos maray na aga po sa indumatugang matindog po kita para sa novena to Our Lady of Perpetual Health. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Brothers and sisters, as children of our Blessed Mother, we are gathered before her miraculous picture to honor her and to pray for all our needs. Unworthy children that we are, let us first of all ask God's mercy and pardon. Merciful Father, you sent your divine Son to redeem us by his death and resurrection, and to give us new life. By this you make us your children, to love one another in Christ. How many times in the past we have forgotten the sublime dignity. We have sinned against our brothers and sisters. We have offended you. Merciful Father, forgive us. Repenting sincerely of our sins, we ask your mercy. May we always live as your truly devoted children. Creation, yes.
Please kneel. Novena Prayer. Dear Mother of Perpetual Help, from the cross Jesus gave you to us for our mother. You are the kindest, the most loving of all mothers. Look tenderly on us, your children, as we now ask you to help us in all our needs, especially this one. All, while you were on earth, dear Mother, you willingly shared in the sufferings of your Son. Strengthened by your faith and confidence in the fatherly love of God, you accepted the mysterious designs of His will. We too have our crosses and trials. Sometimes they almost crush us to the ground. Dearest Mother, share with us your abundant faith and confidence in God. Make us aware that God never ceases to love us, that He answers all our prayers in the way that is best for us. Strengthen our hearts to carry the cross in the footsteps of your divine Son. Help us to realize that he who shares the cross of Christ will certainly share His resurrection. Dearest Mother, as we worry about our own problems, let us not forget the needs of others. You always love others so much. Help us to do the same while praying for our own intentions and the intentions of all here present at this novena. We earnestly ask you, our Mother, to help us comfort the sick and the dying, give hope to the poor and unemployed, heal the brokenhearted, lighten the burden of the oppressed, teach justice to their oppressors, and bring back to God all those who have offended Him. Dearest Mother, help us to avoid sin which separates us from our Heavenly Father and from one another. Full of trust in you, we place ourselves under the mantle of your maternal protection and confidently hope for your powerful help. Amen. Prayer for the home. Mother of perpetual help, we choose you as Queen of our homes. We ask you to bless all our families with your tender motherly love. May the sacrament of marriage bind husbands and wives so closely together that they will always be faithful to each other and love one another as Christ loves His church. We ask you to bless all parents. May they love and cherish the children whom God has entrusted to them. May they always give them the example of a truly Christian life. Help them to bring up their children in the love and fear of God. Bless all children that they may love, honor, and obey their fathers and mothers. To your loving care, we especially entrust the youth of today. Give us all a sense of responsibility that we may do our part in making our home a haven of peace like your own home at Nazareth. We take you as our model. Help us to grow daily in genuine love of God and neighbor, so that justice and peace may happily reign in the entire family of mankind. Amen. Petitions to our Mother of Perpetual Help. Holy Mary, pray for us. Holy Virgin, conceived without sin, Pray for us. our Mother of Perpetual Help, Pray for us. we sinners call to you, Loving Mother, help us. that we may be filled with the Holy Spirit and become courageous witnesses of Christ's love for men, Loving Mother, help us. that we may be more and more like you, our divine Lord, as you were, Loving Mother, help us. that we may be meek and humble of heart like your Son, Jesus, Loving Mother, help us. that we may fear losing God's friendship forever by unrepented sin, Loving Mother, help us. that we may seek Christ's mercy and forgiveness constantly in the sacrament of penance, Loving Mother, help us. that we may be aware of God speaking to us in the events of daily life, Loving Mother, help us. that we may pray daily with love and trust, especially in moments of temptation, Loving Mother, help us. that we may realize the value of worshiping God together in the Eucharist, Loving Mother, help us. that we may grow in the love of Christ and neighbor by frequent communion, Loving Mother, help us. that we may reverence our bodies as temples of the Holy Spirit, Loving Mother, help us. that we may strive to be true Christians by our loving concern for others, Loving Mother, help us.
that we may proclaim the dignity of work by doing our own work conscientiously, Loving Mother, help us. that we may forgive from our heart those who have wronged us, Loving Mother, help us. that we may see the evil of seeking our own interests at the expense of others, Loving Mother, help us. that we may work for the just distribution of this world's goods, Loving Mother, help us. that we may share our talents with others for the good of the community, Loving Mother, help us. that we may accept our responsibility in the community in a spirit of genuine service, Loving Mother, help us. that the Holy Spirit may guide and strengthen Pope Leo XIV, the bishops, and the clergy, Loving Mother, help us. that we may be blessed with an increase in priestly and religious vocations, Loving Mother, help us. that we may bring the knowledge and love of Christ to those who do not know Him, Loving Mother, help us. that we may be aware of our dependence on God in the midst of human achievements, Loving Mother, help us. that we may be ready at death to enter the home of our Heavenly Father, Loving Mother, help us. that we may die at peace with Christ and our fellow men, Loving Mother, help us. that we may be comforted at the death of our dear ones by our hope in the risen Lord, Loving Mother, help us. to pray that our departed brothers and sisters quickly share in your Son's resurrection. Loving Mother, help us. Let us pray in silence for our own intentions. All, Holy Mary, help us in our needs. Pray for all the people of God. May all experience your perpetual help. Lord, you gave us Mary to be our mother, ever ready to help us. Grant us the grace to have recourse to her in all our needs. Amen. Please rise. Please kneel. Consecration. Immaculate Virgin Mary, Mother of God and Mother of the Church, you are also our Mother of perpetual help. With hearts full of love for you, we consecrate ourselves to your Immaculate Heart, so that we may be your devoted children. Obtain for us true sorrow of our sins and fidelity to the promises of our baptism.
we consecrate our minds and hearts to you, that we may always do the will of our Heavenly Father. We consecrate our lives to you, that we may love God better and live not for ourselves, but for Christ your Son, and that we may see him and serve him in others. By this humble act of consecration, dear Mother of Perpetual Help, we pledge to model our lives on you, the perfect Christian, so that consecrated to you in life and in death, we may belong to your divine Son for all eternity. Amen. Thanksgiving prayer. Lord Jesus Christ, truly present in the most blessed Eucharist, we adore you. It has pleased the Father that in you all his fullness should dwell, and that through you he should reconcile all things to himself. Grant us the grace to be grateful for all that our Father has done for us. Grant that we may be truly sorry for our sins and do penance for them. Through you we thank the Eternal Father for the gift of life. He has created all the wonderful things of this world for us. May we learn to use them well, so that through them we may grow in love for him. Above all, we thank our Father for sending you to us as the greatest expression of his love, to save us in all creation by your death and resurrection. We thank you, Lord, for giving us your own mother, to be our mother of perpetual help. May the countless favors we have received through her intercession, especially through the novena, inspire us to greater confidence in God's loving mercy and her perpetual help. Grant that we may always do the holy will of God and persevere in his love. To the most holy Trinity, Father, Son, and the Holy Spirit, be honor, glory, and thanksgiving forever and ever. Amen. Prayer for the sick. Lord Jesus Christ, you bore our sufferings and carried our sorrows in order to show us clearly the value of human weakness and patience. Graciously hear our prayers for the sick. Grant that those who are weighed down with pain and other afflictions of illness may realize that they are among the chosen ones whom you call blessed. Help them to understand that they are united with you in your sufferings for the salvation of the world. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang sa mong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mangangangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibotan. Di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Da imi nasabotan na sinautob an sa imong kabutan at tamanon an kinaban. An kapalibotan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong makasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibigay mo kami. sa ngaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, Diyos maray na aga po sa indong mga tugang. Ngunyan, Miyerkules, isinisilibrar niya to ang memorial ni Santa Teresita nin umboy na si Jesus. Siya sa Rumberhen. Isabay man po niya to sa misang inian mga minasunod na intensyon. Mga pasasalamat, prayer for the gift of life, sa kahagadan ni Choi Cruel. Prayer in honor of Saint Therese of the Child Jesus, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family,
Pasasalamat man ni Mr. and Mrs. Rolando and G. Chua and family. Kanchan and De Vera family. Prayer in honor of Saint Therese of Child Jesus. Sa kagadan ni Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family. Prayer for passing the licensure exam of Shane and Shirlene Barakiel. Sa kagadan kang Barakiel family. Thanksgiving for the gift of life of Arvin Edison. Sa kagadan kan Carrascal family. Espesyal na kahagadan ni Josel Asaituno Mendez and family. Prayer for good spiritual, physical health and safety of my family ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Prayer, please guide my daughter Rosel Ann and other examinees for taking the NCLEX 2025. Sa kagadan ni Miss Aster Diolata. Prayer for good health always of Chan and De Vera family, especially Shane, Meryl, and Marivet. To pass the exam of Christine Joy sa kagadan kan Molasgo family. Special na kahagadan to pass the CPALE board exam of my son Darren James Tyco on October 24, 25, 26, 2025. For the eternal repose of the following soul. Sa kalag ni Roger, dulot kan Sanyosa family, ni Susan Kantang family, para kay Vicente kan Avion family, para sa kalag ni na Angel Asin Ricarda, kan Mendoza family, para kay Eduardo kan Mendoza family, kay Ronald kan Morales family, para kay Maruha kan F&S Velasco, para kay Froilan ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Prayer for 40 days of Aljon kan Alejo family, para kay Amelia kan Trilles family, para sa kalag ni Olga ni Robert Romero, All Souls kan Barakiel family, asin sa kalag ni Yofresina kan Carrascal family.
Banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton niya to, an awit sa pagpuong. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kaguranglan Bapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Enot na aldaw kan Oktubre. Pinupo na niya to sa bulan na ini, itong month of the Rosary. Kaya special niya itong idinudulot ining bulan, mga masunod na aldaw sa satuyang mahal na ina. And we encourage you to pray the Rosary daily, not only during October, pero aldaw, magayon ining pagkuahan niya to ning kusog, asin proteksyon, lalong-lalo na padagos kitang nagsasabat sa mga pagbalo, kasubanggi, gabus man po, gari kita nakamati ning kaitong linog. Pero ang sentro kaito nangyari po sa Cebu. In fact, one of the century-old church, so Archdiocesan Shrine of St. Rose of Lima, so nag-collapse. Initially, it was announced na partially nag-collapse, but later on, na hiling ko po sa news na completely nag-collapse na itong. So, in this Mass, dulok na daw sinda sa tuyang mahal na ina, lalong-lalo na ngunyan Miyerkules, skin Nuestra Señora nindanay na pagtabang para sa saindang safety and protection. And this invites all of us to be in solidarity with these people, sa mga taga Masbate, sa mga taga Cebu. Padagos kitang makisumaro sa saindang mga pagbalo, asin pagsakit, padagos kitang magpamibi para sa inda. Ini ang panahon na kung sa dapat kita magkaburunyo. Today also, October 1, we celebrate the Feast of Saint Teresa of Lisieux. Sarong Carmelite na namundag sinabuhay bilang reliyoso sa Lisieux. Midbid man siya sa pag-apod na Saint Teresa of the Child Jesus because of the childhood spirituality na sa iya pong ipinag-introducir. Ito sa iyang inaapod sa iyang biography na Story of a Soul na The Little Way. Sa mga saradit na bagay, kita makakamtantaman ang kabanalan. So, hagadon tan po sa indang tabang, sin intersesyon, lalong-lalo na kan sa tuyang mahal na ina. Kunyan, midbidon ta po sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang mag-celebrar kaining mga banal na misteryo. Kaya udok sa buot, sanabay na po kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang. Tanagkasala ako din makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, sa Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darahon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen.
Mamigbi kita, O Diyos na nagtugdas kan sa imong kahadean sa mga mapakumbaba asin kasaralitan, gibuha kaming mapaniwalang magsunod sa inagihan ni Santa Teresita. Tanganing hulikan sa iyang pamigbi, ikapahayag sa mo ang kamurawayan mo sa paman. Huli kay Hesu Kristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, Diyos, sa gapos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya Kantataramon. Hemateon nyato an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Jeremias. Kan bulan ng Nisan, sa 20 taon ni Hading Artaherjes, kan ako na mamahala kan arak, nagkuha ako nin arak asin itinauko sa hade. Huli taday pa ako nakiatubang na mamundo sa hade. Sinabihan niya ako, "Ta daw tanamundo an sa imong lalawgon, na day ka pa man naghehelang, bakong ining iba, kundi kamunduan nin puso. Natakot ako nin makuri, asin sinabihan ko an hade, mabuhay lugod an hade sagud pa man. Papaanong dai magundo an sakong lalawgon? Naan banwaan, ang linubngan kan sa kuyang kamagurangan, biyo nang napahamak, asin ang mga tata inubos nin kalayo. An hade sinabihan ako, ano ang buot mong mangyari? Namibi ako sa Diyos nin kalangitan. Nabibi ako sa Diyos, asin sinabihan ako, ano ang buot mong mangyari? Nabibi ako sa Diyos nin kalangitan, asin sinabihan ko an hade. Kung pagkamarhayon kan hade, asin kun an sa imong uripo nagkamit nin ugay sa imong mga mata, ipadara mo ako sa huda, sa banwan nin pinaglubngan kan sa kuyang mga magurang, asin papakarhayon ko idto. Danganan hade nagsabi, sagkod no arin an sa imong paghali, asin no arin ka mabalik. Asin pinagmarhay kan hade, natugutan ako. Pagkatapos na sinabi ko sa iya, antalaan na panahon. Sinabihan ko pa an hade, kung pagmarhayon kan hade, tawan lugod ako nin mga surat na ipapahiling ko sa mga puon kan banwaan sa ibong kan salog. Tanganing pabayaan akong umagi, sagud na makaabot ako sa huda. Saro man na surat ki Asop, para bantay kan kadlagan kan hade. Tanganing tawan ako nin kahoy nagagamiton para sa mga tata kan templo, sa pagkudal kan banwaan, asin kan harong kan sakong eerokan. Asin itinugot kan hade an sa kuyang mga kahagadan. Hulitaan mahihira ko nakamot nin kagurangnan, uyas ako. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Andila ko dai makataram, kun ako maglingaw sa imo. Andila ko dai makataram kung ako maglingaw sa iya. Sa pangpangkan mga salog nin Babylonia, kami nagturukaw asin nagtarangis. Kun sa muyang marumduman ang Jerusalem, duman sa mga kahoy na sepres, isinabit mi an sa mong mga arpa. Andila ko dai makataram kung ako maglingaw sa iya. Mga awit hinagad kan mga nakabihag sa mo. Sinadol kami kan mga nagpasakit sa mo na magugma. Awitan nido kami kan mga awit sa Sion, olay ninda. Andila ko dai makataram kung ako maglingaw sa iya. Papaano kami makapag-awit sa kagurangnan, mantang kami mga dayuhan sa ibang daga? Kung ako makalingaw sa imo, O Jerusalem, magluyos lugod ang tuo kong kamot. Andila ko dai makataram kung ako maglingaw sa iya. Andila ko dumukot sa sakong ngaragnag, kung dai ako makarumdom sa imo, kung dai ko
paurugon ang Jerusalem na sa kuyang kaugmahan. Andila ko dai makataram kun ako maglingaw sa iya, an pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas, kamurawayan sa imo kagurangnan. kan si Jesus sa sinan mga disipulos naglalakaw, nagsabi, masunod ako sa imo, sa in ka man magduman. Sinimbag ni Jesus, an mga amid, igwanin mga lungib, an mga gamgam, igwanin mga salagan. Alagad ang akin tawo, dainin mahihigdaan. Maisaro na sinabihan, sumunod ka sa ko. Alagad nagsimbag, tuguti ako, da ilubungo na an sa kuyak ama. Si Jesus nagsabi sa iya, an mga gadan, ilubong kan mga gadan. Tanagadi ka, lakaw, sinirukyaw mo an kahadean ni Diyos. Igwaman na nagsabi, kagurangnan masunod ako sa imo, alagad mapaaram mo na ako sa harong. Sinimbag ni Jesus, an minakapot sa arado, asin minasalingoy, dai maninigo sa kahadean ni Diyos. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta kan kakurangan. Pagumaw sa imo, Kristo. Good morning. Good morning. Yan, wanyan pinagseselebrar ta, sabi ko kasubaguan, memorial o kapiestahan ni Santa Teresita del Niño Jesus. Iyan ang sa iyang religious name, but because she is from Lisieux, so midbit siya sa pag-apod man na Saint Therese of Lisieux. Saro siyang Carmelita. As in, pinagdeklara, I think last October 19, 2001, ni Pope John Paul II, Saint Pope John Paul II, as one of the doctors of the church. Ano ang pwedeng manodan niya to sa iya? Enot, tinutukdoan kita ni Santa Teresita na ang mga sadit na ginigibo niya itong bagay, pwede ining baging dalan, pasiring sa kabanalan. Dahil man ibig sabihin na gusto ta maging banal, we do a lot of extraordinary things sa satuyang buhay. In fact, she was introducing the little way. In our own little way, we can achieve holiness. Holiness is not found in grand achievements, but in small acts of love done with great faith. Kaya arong kaini sa istorya kan sa tuya pong istorya kan sa tuyang ebanghelyo, manunungod sa nagmawot magsunod sa satuyang kagurangnan. Ini man ang tinutukdo sa tuya ni Saint Therese of Lisieux. She reminds us that discipleship is not about comfort, but about sacrifice. Sa mga saradit-sadit na pagtao, asin pag-give up, kan sa tuyang sadiri, asin mga kamakutan ta sa buhay, na susunod niya to ang kabutanin mahal na Diyos. Her little way is proof that even the smallest yes can lead to the greatest sanctity. Sabi ko nga ni, dahil man kay puha na oroal daw kita magprosesyon, oroal daw magbuya, oroal daw magpilgrimage, sa mga saradit na bagay, na ipapahayag taan dahil pagturog sa laog kanbisa. Yan. Sa mga siring kaiyan, na ipapahayag as sinakakamtan niya to, an kabanalan. Yan. Arog kasudma, sa pagbilang kang tada, sa pagsamhod sa simbahan, paglilig, pag may nahiling kitang ati sa tukawan ta, lalong-lalo na itong mga booklets, tihali ta, mga saradit na bagay, dalan iyan
pasiring sa kalangitan. Ikadua, na gusto ko man mahiling tadigdig, na pag kita pala nagdesisyon na magsunod kay Kristo, dahil ng baralikan. Kaya baga, suwarning na tinao ni Kristo, duman sa nagpahayag na masunod sa iya, pero mapaaram mo na sa pamilya. Anong sabi niya? An minakapot sa arado, asin minasalingoy, dahil maninigo sa kahadean ng Diyos. No turning back. Pag suminabi ka na, iyan mismo ang ipinahiling ni Santa Teresita. Ihinabuhay niya iyan sa paagikan sa iyang inaapod na childhood spirituality. And ining pagsunod sa satong kagurangnan, pano ning determinasyon ning garisarong aki, padagos niyang inutob sa iyang buhay an kabutan kan mahal na Diyos. Once she offered herself to God's love, she never looked back. She inspires us to move forward in faith. Sa tahaw kan mga pagbalo, da ipigbibilang kung ano nang naitao niya to sa satuyang kagurangna. But simply embracing every trial, every sickness. In fact, nagadan po ini si Santa Teresita. Ang edad niya po, kaedad-edad ko lang, 24. Tuberculosis po ang kausa kan sa iyang pagkagadan. So gabos ini dinusay niya sa satuyang kagurangnan itong sa iyang mga sakripisyo as part of the journey towards heaven. Gariman sa nadaang pagsunod sa kagurangnan, pagsakay ng jeep, o to may nag-aging jeep, pag suminakay ka, dahil pwedeng mandiit-diit, pagkasakay mo palang digdi, mapara ka na sa may 7-Eleven. Dapat ara mo kung pasain ka. Naramdaman ko sa istorya. Without offense meant. May istorya na po inikiinchik. Nagsakay sa bus pa Manila. May mga daradara siyempre siyang gamit. May pala. Dahil ta-inchik, pagsakat niya, sa Oroinutan, tighanap niya po. Taili na agpalan kan konduktor sa istribo. So sa iyang darang pala. Now, pag Oroinutan, tighanap niya sa pala. Sabi niya, kuminurahaw siya sa bus. Pala! Ang huna kang konduktor, nagpara. Nagpundo sa bus. Kuminundo. Sabi kang inchik, pala! Hindi man naintindihan. Nag-andar giraray sa bus. Pag-abot po sa may Malabog, tighanap niya na naman supalang dara niya. Pala! This time around, winarningan na siya kan konduktor. Saro pa ngayang pumara kata. Pababaon ta ka na digdi sa bus. Di dahil na pala so inchik. Kaya kang haranina so babaan niya, nagpapadangog na sa raso inchik. Dahil na siya nagpara. Sabi niya, halani na ngaya halong ko. Halani na halong ko. Kang nasa tangod na nangad kang harong ninda, tamababa na siya, dahil na nga pwede magpara. Uto na ngaya halong ko. Hanggang, dahil nanggad talaga siya nakakapara na. Ang sabi niya na siya nasa konduktor, lampas na halong ko. In following the Lord, we cannot do that. Dahil pwede na from time to time mapundo kita asin mapara. Iyan mismo ang imbitasyon ni Santa Teresita po sa Lambang Saro sa Tuya. Saint Therese teaches us to ride with Jesus. Ibahan ang sa tuyang kagurangnan sa paglakbay all the way to our final destination, which is heaven. Amen? Sa ngaran ka na maagi, asin Espiritu Santo. Amen.
magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Ako manlugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming nagpapahayag sa imo nin paghanga ki Santa Teresita, mapakumbabang nag-aarangkad sa imong kadakulaan, nasiring naan sa iyang mga merito na kapaggaya-gaya sa imo, ang mga atang kan sa mong paglingkod, lugod sa imo man na maako, huli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong itaas ang espiritu, mga puso, initaas minan sa magpasalamat kita kagurangnan. sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas, na danay, asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, ta sa mga santos na naglusay kan sa diri ki Kristo, para sa kahadean ni langit angay, magselebrar kan makangangalas mong providensya. Huli ka iyan, inaapod mo giraray ang tao, sa kabanalan kan enot na ginikanan, asin dinadara mo sa pagkamit nin mga balaog na makakamtan sa bagong panahon. Kaya kaibakan gabos na santos sa sin Angeles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan, o sana sa kitaasan, paladanan minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, o sana sa kitaasan. kagurangnan ikananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga adang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinisagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod, Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa kung na ika magdatong. kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay diwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkaniko mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kada Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong papa ang si Leon, kan sa mong obispong si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sinda sa liwanag kan sa ipong lalaugon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahan si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, kay bahan si Santa Teresita del Niño Jesus, nan kafiestahan o memorial sa muyang ginigirumdom mo niya, nakaidto pa, nakapaggaya-gaya sa ibo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan,
sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, maggatong an kahadean mo, mangyari an buot mo sa daga nin siring sa langit, an samong kakanon sa araw-aldaw, itaon mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo an mga nagkakasala sa muya, asin haray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samok paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Hesu kapanahonan. Kristo, ang kagurangnan ni ka na nagsabi katuninongan, ibinabalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, haray paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, ang katuninongan na sin pagkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo, Asin sa imong sa espiritu. tuya po ngunyan ay hiras sa lambang saro, aninako niya itong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos. Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ay
Mamibi kita. Kagurangnan, ang mga sakramento na samong inako, magpalaad sa mo kan kusog nin sa iyang pagkamuot, nahuli ka ini, si Santa Teresita nagdusay sa imo kan sa iyang saliri, asin nagmawot, na magkamit kan sa imong pagkaherak para sa gabos. Huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Salamat po sa inyo gabos, lalong-lalo na sa mga nagsipaglingkod sa tuyang misa ngunyan, as in sa mga sponsors po kainig sa tuyang misa. Gusto ko lang po mapagirumdomon ka mo, enot, sa aga, iyo po an memorial o kapiestahan kan mga anghel na katambay. Kang Lunes, so tulong Arkanghel, so sa agang Webes, iyo ang Feast of the Guardian Angels. So, maski gururang na kita, may mga arthritis na yaon manggiraray. Dahil man kita binayaan kan sa tuyang mga guardian angels. So, iniimbitaran ko giraray ka mo na makisumaro sa tuyang celebration sa aga. Ikadua, October 4, we will be celebrating the Feast of Saint Francis of Assisi. And so, sa 6:45 Mass, magkakaigwa po kita nin blessing of pets. Kaya kung may mga pets ka mo, hindi kayo baligdi so agom nindo, narahon po nindo digdi para sa pagbendisyon. Then, after the Mass, part kang aktibidad kan sa tuyang parokya in connection with the celebration of the season of creation, magkakaigwa kita nin tree planting. Maduman kita sa sarong lugar, tanganing magtaranom po ni na mga kahoy, ta kaipuhan tayo na gayo ngunyan. So, iyan ang activity ta sa maabot na October 4. So, kung igwa po kabong panahon, I think somewhere in humapon, so maduman kita tanganing magtanom. So, mga kahoy. Salamat po. Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan. Lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton asin maherakon sa intersesyon ni Santa Teresita del Niño Jesus. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Of the womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Thank you po.